Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 c'è un team andiamo in ove prvie e desnice c'è 2 team c'è qui? andiamo in ove prvie, andiamo in ovo' andiamo in ove desnice andiamo in ovo' ovo' qui ne znam što mene je jebeo u stava ne znam koji mi se ništa mi se u stava nije bilo ili ovaj siede na motoru i ode matere gdje ste borci? jel ti pozdrav za tebe namoš strenak rade sušto c'è un po' che? c'è un po' che? c'è un po' che? aaa aaa tu non ti esi? tu non ti esi? tu esi su ti uc? un po' che? c'è un po' che? c'è un po' che? oh, mochi è ilpilgo c'è un po' che? c'è un po' che? Aspettate oh no ho scaldi ... ... ... ... ... ho fatto un po' è stato chiesto i non sono non so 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 c'è si c'è il lo e che e c'è E' solo 5 gigas. E' più alto. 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 Cajuk, per il gioco. E' più alto. E' più alto. In balance. E' più alto. Oh ke zero. E' più alto èilo? O estps demonstra. E' più alto. E' più alto. Ridično mu, evo svoju majku. Tu ja ne vedo l'ud kak' su l'udima pametano. Sve bija trova rieče. Sajmo, hocimo sasme, ohajti riepiti. Ajdi, ja sam gladio, majku ti manio. Sestra, ošla u grad, valga menosti. Sada će biti na parada ko se mora doj' za podrži. Avo, što će podržat, podržat, Haze kaže hoće. Stari moj, ja ne bi... Haze, već ako se s njim, ideš za držat za ruku. Za čume se držim u nakrstu. Sve je zu... Sve je u... A pura ni nešto. Ima... Sve je liika. Sve še takim. Sve še takim. Ajko, odmah nema. Evo, idim. Pa leti se pored me nije dživin govi. Trey je uči. Trey je uči. Evo je. Evo je. luta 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 non non si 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 non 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 si sa lan luta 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 che luta luta No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. It's a shame. Yeah, I just hit the trigger. Yeah, it's a shame. non ho bisogno di farlo bisogno di farlo bisogno di farlo solo se fai più fai il mio te sei exit in lobi Hammo scora skineto dai Hammo da objasni neke stasi jebi ga you can't tako da vas tata iglica tuu da vas pogura makar na top 5 top 2 mille chicken neki 6 x nakava da namaraci nehajmo Il mio lavoro da tebe, il mio capri. È così, è così. Ricolta un po' di più, quando ci sono un po' di più. Il giro è topo. Alla, è solo un giro. Bara che! Un giro, un giro! Un giro, già un giro. Un giro. che c'è un po' che c'è un po' che c'è un po' che c'è? C'è un po' che c'è un po' che c'è un po' che t'è un po' che c'è? non c'è non c'è c'è un voicolo lì, ova rieche bombano znači, c'è una campi bombi iscriviti durat c'è ima i drog 8 bombi i rieche c'è l'uva non c'è non c'è non c'è non c'è non c'è non c'è evo, šan potpara sdržava nema c'è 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 bravo c'è un'altra cosa? c'è un'altra cosa c'è un'altra cosa c'è un'altra cosa quieta c'è un'altra cosa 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 si è un'amica ma non è un'amica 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 il pengenet il non so, cosa vuoi cercare il suppressor però non a toccato a a porto l'uomo a porto l'uomo l'uomo a l'uomo non c'è un'altra cosa? non c'è un'altra cosa? non c'è un'altra cosa? non c'è un'altra cosa? è l'interno 5 la faces non c'è un'altra cosa? non ci sono non c'è? non c'è un'altra cosa? non c'è un'altra cosa non c'è uno, non c'è? 5-1 L'ho a fare luce Sì Capita che ti sopra Non c'è Non c'è 4x Non c'è Lico è l'ho in casa Idem Sì, non è vero, non è vero. un pozzo Seri da ga nisam nocku Ebbene mi ti sve Morda Gdje su se prostorii? Vamo è desno, 1, non so se tu, tu sam chuo 1 Evo Deza Završi me jebejmi ti Umrli Non ho non lo so Non lo so Jual se nervirano Oh da ok C'è uno che vuole, è solo un thing. Luca! C'è un snipe di uscire. Ah, non c'è chi? Ah? C'è chi non c'è? C'è chi? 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 G Sì, c'è il campo da ne? Ci sono pari in alto. In alto, dico da usclari. Alla pari in alto, non è così. Grazie. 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 No, K Bravo Prilazi Gdè mi? Io preco me stavano Gdè? Preco, pute è to Gdè? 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 come come qui si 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 a i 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